Pwy sydd da fi, gewch chi neb gwell ar boi ma. Gwyn Edwards o Fetws Gwerfil Goch. Neis i weld ti, Gwyn. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Sio ma byddai'n mynd ma'n y ffair e, Lenny? O iawn, mae'r bwrlwm yn eithriadol, mae'r awyrgylch yn eithriadol, dyma un o'r ffeiriau, wel, y ffair o'r sy'n yn... Cytuno. Yn y wlad. Yndi. Faint o wartheg sydd da chi ma, Lenny? 4 sgynny ni'n bersonol, ia. A mae yna un Heffer yn y dosbarth yma nawr yn does? Oes, mae cael fewn y fama wan yn sefyll yr Heffer, trydydd i lawr. Ac ni'n gweld Cai nawr, just yn cywiro'r fuwch fyna nawr, top notch sydd da ni yn y canol, yn dyfe, top notch. Heffer neis, beth yw anes ond, Gwyn? Top notch, os biad i'n ofalus ar y glist ochr dde, oedd hi wedi cael anffawd pen oedd hi'n llo bach. Do fe wir? Oedd, a mae gen ti... O, wi'n gweld. A dyn, mae wedi cael ei galw'n top notch oherwydd yr anffawd oedd wedi cael i'w chlist. A gen i'n gweld y glist fyna nawr. Na ti. Wel. Ia, a dyna'r rheswm mae wedi cael ei galw'n top notch. Heffer fach neis iawn hon. Yndi, mae'n heffer gywir iawn. Heffer ifanc ydy hon gyda ni. Heffer, da ni wedi brynu o Sean Roberts a'r teulu o Ochreg Ruthin wedi brynu'n breifat. A ar ei Cai a fi fynd i weld yr Heffer ac ar i ni feddwl, ia. Siwtio ni, yndi. A mae rhaid i ni sôn am y llwyddiant llynedd, Gwyn. Wel am ffair oedd hi, ynddo fe. Llynedd Baby Guinness yn cipio prif bencampwriaeth y ffair. I chi wedi cael gymaint o lwyddiant yma dros y blynyddoedd. Beth yw'r gyfrinach, Gwyn? Does e'n cyfrinach, lwc ydi o. Ti'n meddwl? O, do. Mae yna fwy ddyn yna, dwi'n meddwl. Na, lwc ydi lot o hynny fo, ti'n gwybod? Gwaith caled. O, mae'n waith, mae'n oriau, diwrnodau, wythnosau mynd i fewn iddo fo, ond haid i'r anifel fod yn siwtio'r beirniad ar y diwrnod, ac os wyt ti ddim yn gynta, wyt ti ddim yn ennill. Na, yn union. A sôn am y beirniad, gŵr wyt ti'n nabod yn dda iawn, Gwyn. Gavin Scott, wyt ti'n nabod yn dda. I chi mynd ôl flynyddoedd, yndych chi, y ddau ohonoch chi? Wel, nes i gyfarfod Gavin Scott yn y blynyddoedd pen oedden ni yn yr Smithfield yn Llundain blynyddoedd yn ôl. Ac oedd Gavin yn un o arddangoswyr o'r Alban a fysa dy dad a dy daid yn deud ar un i wneud lot o ffrindiau yn y dyddiennau. Siwr iawn. Oedd hi'n sioe unigryw. Yn pesgu lot o wartheg fyna yn yr Alban. Mae e'n gwybod yn union beth sydd angen ac am be mae e'n chwilio fyd yn dweud. Yndi, mae Gavin yn cyflenwi bwtseriad, siopau bwtseriad yn fwy na'r archfarchnadoedd. Mae o'n pesgu ac yn gwerthu gwartheg yn lleol i'w bwtseriad ei hun. A der i ni sôn wedyn am Heffer y teulu Hughes o Sir Fôn. I ni'n gweld y Heffer fach ddi fan hyn o'n blaenau ni gyda Laura yn arwen. Heffer fach neis iawn hon, yn dwi gywir iawn. A Laura wrth gwrs yn arwen, mae'r llir yn mynd rhy nyrfys. Dwi ddim yn gallu mynd fewn i'r gylch. Na get, dyna mae o'n ddeud. Dyna mae o'n ddeud. Mae'r teulu papo, mae llir Laura a'r plant. Maen nhw'n byw i'r job yma wan, chwarae teg, a maen nhw mor llwyddiannus efo'i gwartheg pedigree. Maen nhw yn bridio gyda y bridios gorau sy'n yn Cymru. Drych ar lled fyna nawr yn y partol, drych ar dymder o gig. O, mae hon yn heffer neis yn dwi. O, mae'n heffer gywir iawn, yndi. Mae'n gywir, mae'n llydan. Ti'n gweld y Laura fan'na, mae'n ystryglo dipyn bach. Ond... Just i gael ei setlo, ynddo fe. Just trial cael ei setlo. A wedyn, off a nhw nawr. Maen nhw'n mynd rownd wan, maen nhw'n mynd am gerddau. A mae'r rhan fwyaf ar hein yn dod o Gymru. Dwi'n meddwl na un sydd tu allan i Gymru. Wyt ti'n llygad y le? Un o Swydd Henffordd. Felly, Cymru yn cael ei cynrychioli'n gryf iawn fan hyn. Blair Dyfton o'r Alban. Mae Blair Dyfton efo un yndi. Ydy, Swydd Aberdeen neu un o Henffordd. A'r gweddill o Gymru. A dosbarth hynod o gystadleuol fan hyn. Felly, adwn ni bethau am funud, Gwyn. Dowch nôl ato ni yn y fan. Diolch yn fawr. Croeso nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg i ddosbarth rhif 9 i'r Heffrod o Darw Limousin.
A mae Gwyn Edwards o Fetws Gwerfyl Goch gyda fi. A Gwyn, dwi'n meddwl bod Gavin Scott y beirniad wedi tynnu nhw fewn i'w, yw llinell ola fel petai. A dwi'n meddwl mai 82 sydd yn y safle cynta. Colin Phillips ar mab. Red Ribbon yw enw hon o Swydd Enffordd. Colin Phillips ar mab yn gynta. Cai wedi cael ei dynnu fewn yn ail. Mae o wedi edrych nhw a cerdded ymlaen mae o. Dydy Gavin ddim wedi newid safleoedd hyd yn hyn. Mae o wedi gwneud penderfyniad cyn i tynnu nhw fewn. Ac unwaith mae'n ei penderfyniad, mae fe'n stico ati, dwi. Yndi, dydy o ddim wedi hyd yn hyn a ti, mae'r penderfyniad wedi wneud. A dyna ni felly. A'r Heffer sydd yn sefyll ar y brig yma yma, nes i beirniadu yn Carlisle yn yr Agri Expo ac oedd hi wedi cael cerdyn coch yna i fanno hefyd. So, dwi'n nabod yr Heffer yn eitha... Heffer dda hon. Heffer dda. Heffer gigog iawn, mae'n handlo dda. Yn llawn cig ac yn edrych werth i weld fyna wrth i ni weld cerdyn goch yn mynd i'r boced. A llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Ac wrth gwrs, llongyfarchiadau Cai yma yn ail fyna nawr. Mae Cai, canlyniad da iawn i ni. Cychwyn da i'r diwrnod. A mwy i ddod.